Амма улууһун Короленко хайатыгар сайын аайы ыам ыйын бүтүүтэ дьикти кэрэ көстүүлээх Япония сакуратыгар майгынныыр рододендрон даурский тыллар. Олохтоохтор кинини саха сакурата диэн ааттыыллар. Саха сакурата республика атын оройуоннарыгар эмиэ үүнэр, ол курдук Кэбээйи улууһун Сэбээн Күөл сэлиэнньэтигэр, Уус Майаҕа итиэннэ Өлүөхүмэҕэ баара биллэр. Бу үүнээйини дьон дьиэни ыраастыырга туһанар, рододендрон сибэккитэ атын үүнээйилэртэн эрдэ тыллан баран, уонча эрэ хонук турар. Ол иһин бу кэрэ, дьикти көстүүлээх үүнээйи, сибэккилээн турарын көрүөн баҕалаах ахсаана элбии турар. Рододендрон көһөрүүнү тулуйбат үүнээйи, онон тиэргэҥҥэ олордор табыгаһа суох. Отонун салгын өйдөөн тупсарар, үчүгэй баайыһыттаах буолар. Бастаан сибэккилэнэн таххытыгар. Бу билигин сиитэн уже хаддарыйан эрэр. Маннаар еще хойуу буолааччы. Бу диэки бардахха олох просто тула барыта маннык сибэккилээхийдэр бааллар. Наһаа үчүгэй үүнээйи.